Y strategaeth ydy'r ddogfen lefel uchel sy'n gosod allan yn gweledigaeth ni a'n ymrwymiad ni. Ond i gydfynd â hi wedyn, mae gennym ni gynllun gweithredu ar gyfer bob blwyddyn o gyfnod y strategaeth. Ac yn y cynlluniau gweithredu wedyn y gwelwch chi yr prosiectau a'r ffrydiau gwaith penodol da ni'n mynd i fod yn ymgymryd â nhw dros y flwyddyn mwyn cyflawni rhai o'n amcanion. Un o'r pethau sydd yn eitha pwysig dwi'n credu ydy na nid strategaeth hybu y Gymraeg yn y cyngor ydy hwn, bod o yn llawer ehangach na hynna. Ac wedyn, beth da ni wedi wneud ydy cydweithio efo fforwm oedd yn bodoli cynt, fforwm iaith Gymraeg y Sir, fforwm annibynnol, i ehangu y gweledigaeth sydd gennym ni fel cyngor a defnyddio yn dylanwad ni a dylanwad bob un sefydliad sydd yn rhan o'r fforwm. Wel, mae'r strategaeth sydd gan y cyngor yma ar Ynys Môn yn strategaeth i bawb sydd yn gweithredu ar yr ynys mewn gwirionedd. Felly mae'r Menter Iaith a Menter Môn fel cwmni yn cydnabod yr cyfrifoldeb sydd gennym ni mewn ffordd i fwydo a gwireddu'r elfennau o'r strategaeth yma. Fyddwn ni'n dweud bod gweithredu mewn partneriaeth yn holl bwysig at lwyddiant y strategaeth. Tîm bychan yda ni, mae gennym ni gyfrifoldeb am y Gymraeg. Mae hyrwyddo defnydd o'r iaith ar draws wasanaethau'r cyngor. Ond wrth gwrs hefo'r strategaeth mae o'n mynd yn ehangach na dim ond darparu gwasanaethau'r hyn da ni'n neud o ddydd i ddydd fel cyngor. Da ni'n edrych am brosiectau penodol sy'n mynd i gael dylanwad ar bobl yn lleol yn Ynys Môn. Mae cydweithio yn allweddol os ydym ni am edrych a trin y Gymraeg yn ei chyd-destun. Mae angen i ni sylweddoli mai nid cyfrifoldeb un person neu un sefydliad ydy gwireddu y strategaeth yma ar Ynys Môn nac unrhyw strategaeth cenedlaethol chwaith. Mae bod yn rhan o'r fforwm iaith a gweithio mewn partneriaeth yn fanno yn rhoi y cyfle i bartneriaid ar yr ynys i ddod at ei gilydd ac i rannu arfer dda, i ddallt mwy am be mae'r naill a'r llall yn ei wneud, ond yn bwysicach na hynny i gyd gynllunio a gweithio fe'i gilydd ar lefel ymarferol a gwireddu prosiectau byw mewn ffordd. Da ni'n meddwl bod o'n bwysig iawn cynnu'r darpariaeth yma trwy'r Gymraeg. Da ni'n gweld bod lot o'r rhieni'n hoffi dod yma. Rhieni sydd ddim mor rhugl efo Gymraeg, da ni'n gweld bod y rhieni'n hoffi practisio efo Cymraeg efo'u plant nhw, bod nhw'n dechrau defnyddio'r geiriau basic efo'u plant nhw. Felly pan mae'r plentyn yna'n dechrau ysgol, bod y mam neu fam neu rhiant yn gallu cyfathrebu dipyn bach yn y Cymraeg. Fel mae'r plentyn yna'n mynd trwy ysgol, maen nhw'n mynd efo mwy a mwy o Cymraeg. So da ni'n meddwl bod rhoi'r iaith Gymraeg yn y grŵp yn rhoi buddiant mawr i'r rhieni a'r plant. So coming to places like this, as far as I'm concerned, it improves my Welsh because I'm more likely to speak Welsh with Welsh people. So where I work, I largely speak English and I speak English with my family. So coming somewhere like this encourages me as a parent to speak Welsh and therefore that impacts on my children as well. Pam dwi'n dod i fyma, cos da ni'n siarad Saesneg adra, a pam da ni'n dod i fyma, mae'n cael dipyn o'r ddau wedyn. A pam dwi'n gofyn cwestiynau i hi yn Cymraeg, mae'n dall mwy o be dwi'n gofyn i hi. So mae'n rili dda, rili. Mae dati'n Saesneg, so pam da ni adra, dyna dy'r unig iaith da ni'n siarad. Dwi'n trio siarad lot o Cymraeg efo hi, ond dwi'n ffeindio fo'n anodd, ond os da ni'n dod i fyma, a pob siarad Cymraeg, mae'n dechrau pigo pethau fyny. Da ni'n gwybod bod y blynyddoedd cynnar yn allweddol iawn pan mae'n dŵad i fagu hyder yn y Gymraeg, ac oedden ni'n awyddus iawn yn bod ni yn datblygu adnodd fyddo ddefnydd i rieni. A benaethon ni at yn gilydd fel grŵp o dan enw partneriaeth plant a theuluoedd Môn, tynnu at ei gilydd gwahanol adranno fewn y cyngor, ond hefyd sefydliadau allanol sydd â pherthynas ar rhieni i feddwl be allwn ni fod yn ei ddatblygu fel rhywbeth fysa wir o ddefnydd. A mi wnaethon ni waith ymchwil eitha sylweddol hefo'r rhieni a ffeindio mai app oedd y datrys oedd y sawl un yn teimlo fydd o ddefnydd iddyn nhw. Mae Ogiogi, yr app newydd sydd wedi cael ei ddatblygu i rieni, yn un enghraifft o ddatrysiad nathon ni greu mewn ymateb i un o'r prif heriau da ni'n wynebu ar yr ynys, sef diffyg trosglwyddiad iaith yn y cartra.
Ond enghraifft arall fwy diweddar o bosib ydy'r gwaith sy'n digwydd efo pencampwyr iaith ar yr ynys. Felly, da ni ar hyn o bryd yn gweithio efo Cynghora Tref a Chymuned i benodi pencampwyr iaith ym mhob ardal ar draws yr ynys. Ac felly mi fydd gynnon ni rôl fel menter iaith, fel y Cyngor Sir, fel menter Môn, i weithio efo'r pencampwyr yma i sicrhau bod gynnyn nhw'r arfa a'r wybodaeth i wireddu ar lawr gwlad yn eu hardaloedd nhw ac i hyrwyddo a sicrhau hyrwyddo'r iaith yn yr ardal honno ac i sicrhau bod teuluoedd, plant, pobl ifanc, y gymuned yn ei chyfanrwydd yn cael mynediad ac yn cael gymaint o gyfle phosib i ddefnyddio'r iaith. Da ni mor awyddus i wneud yn siŵr nad ydy'r strategaeth yn bodoli fel dogfen ar silff i bod hi yn ddogfen fyw a bod yna gyfle i ni fod yn ail ymweld â hi yn blynyddol ac wrth gwrs yr cynlluniau gweithredu sydd yn caniatáu ni wneud hynny. Achos beth da ni'n wybod mae ynys fechan ydan ni, dydy'r un gweithgareddau eich sy'n mynd i fod yn addas ar gyfer ardal fel Llangefni, yn mynd i weithio eich yn yr un modd mewn ardal lle mae cyfraddau defnydd iaith yn is er enghraifft Caergybi. Wedyn, da ni yn teimlo bod y strategaeth yn cynnig hyblygrwydd i ni benderfynu sut ora i ymatab i'r sefyllfa yn Ynys Môn.